Ozora bo anek no wana ma shingchana bufuzani borok munishino bo ma haija ko sani tubuwi bo sari re phaino ke bo kuno shawi manya ang shawi mano jengkene haksalo tongmani tai o chal mungro eba haksal mungro abote paiflaya hanai abo haike mangno thangnai hanai tofana ang shawi manya tamoni bakai ani obukha maniya tamoni bagai shido ang tini bo wanchuko jotono thigungi thangana hanai tamoni bagai shawi manya je borok ni bagai ang tini maktiri thangya khopung sabo ngai tongo tamoni bagai chani ani obukha ma tongsago bodesha kifili phayana hanai na bobush kango phainani ang kono khunanai ebar shaimanai na ang bini fashing di thangai bini khobor nanani abo ani khomdao gri he ngi thangka bo ana agena kokpa saja nangari kulogo phaiman glakhane tofano ye priben shikang mawan chuko ang bini kulogo khapurumi eba hamai bo chaja ke ang khain ke ano bo ana na shilemu eba bin bu khawna shilemu ngi thangka hinke anguma hake ka thangtong ngai tabuk to ani maktire ponte se phaliya eba ang thui ponte se manliya abono ongkhana ke bo borok no kobi bkhabe hamjak mani tamhanai pap ongkhana ang jefurpano thunani eba ani mokolno mukomnani chesta khlagya hinke o pilala nokha athugiri koblo ano bini mudu o shakalagiru ang oborok no na singya ma sisingga tonggai ani funi phasing na sika hinke asurawo bo ang matongo bini text no nukthok ke tabuk to bini message kisapa na phandia tofano ang bono salbum no daily no online kinuko ang jotoni rogi tongai bo salbum no sapang no saisung khama tongo ang bo soimanli abo bana muju da khaiko na khailiya tofano ang tabuk phano horo kahamke thui manja kho ang batay bono pogi dama no maya abule ang te shawi manliya I bini nashing tabung ba ani mokol bish kango tongko tofano boto sha ani thaniyo kifil da phana phaya abule ang bote shawi